Aqşamlar hayır, noyabrniñ üçü efirde Zaman, Qırım ve dünyada olğan haberlerinen tanış etmege azırmız. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Üç kişige 42 yıllıq apis müddeti. Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesi Qurman rayonında tutulıp Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlanğan qırımtatarlarğa ükümler seslendirdi. Eskender Abdulganiyev 12 yıllıq, Arsen Abhairov 13 yıllıq ve Rustem Emiruseinovqa 17 yıllıq apis müddeti belgilendi. Siyasiy mabüslerge qol tutmaq içün yüzlerce insan Qırımdan Rostov şeerine barmaq içün yolğa çıqtı. Lâkin işğalciler olar barıp çıqmaması içün çeşit manialar yarattı. On saat devamında, sabağa qadar, Keriç köpründe insanlarnıñ vesiqalarını teşkirgenler. Onıñ içün Rostovğa tek tahminen 50 kişi barıp yetti. Tahminen 150 kişi Qırımda işğalcilerniñ mahkemesi ögünde mabüslerniñ resimlerinen turıp, üküm diñledi, çünki olarnı mahkeme salonına qoymadılar. Üç cemaat jurnalisti yaqalandı. Tafsilâtlıca levhamızda seyir etiñiz. 1944 senesi hain olaraq tayinlediler, şimdi ise terrorist dep adlandıralar. Böyle futbolkalarda yüzlerinde tebessüm ile Rustem Emiruseinov, Arsen Abhairov ve Eskender Abdulganiyev rus mahkemesiniñ qararını diñley. Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesi, umumen alğanda, üçüne 42 yıllıq apis müddetini belgiledi. Advokatlar em Rostov, em de Aqmescit mahkemesinden iştirak ettiler. Aytqanlarına köre, devamlı apis müddetleri mabüslerni iç te qorquzmay, imayeciler ise qararnı şikâyet etecekler. Может быть, кто-то ошибочно думает, что сегодня наш народ проиграл, что адвокаты проиграли, Джемат проиграл. Это не так. Да, мы говорим, что эти дела оцениваются не по бумагам, которые называются приговорами и в которых вписывают лишение свободы и так далее. Это оценивается стойкостью тех, кто находится сегодня в неволе. Это оценивается тем, насколько люди готовы поддерживать и приезжают поддерживать, тратя свое время, да, тратя свое здоровье, можно сказать, за сотни километров приезжая сюда. А каждый увидел, что государство очередной раз закрепило те преступления и то преследование, которое проводит уже на протяжении, наверное, 6 лет в отношении крымских татар. Ребята себя вели спокойно, улыбались, понимая, что эти бешеные сроки – это не что иное, как давление, как они это не раз говорили в своих речах, в последнем слове, на прениях в суде и так далее. Поэтому они достойно встретили это все, и мы, естественно, будем все обжаловать, и это все ляжет в основу тех документов, которые мы подаем в международные инстанции, и будем дальше бороться. Mabüslerniñ aqrabasını rus mahkemesiniñ qararı ayrette qaldırmadı. Olar adalet yeñecegine ve mabüsler yaqın vaqıtta azat etilecegine ümüt eteler. Мы этого и ожидали, потому что от них больше нечего ожидать. Вот. И, inşalla, сроки, мы знаем, да, кто назначает сроки. Это не они, да, это все зависит от Создателя нашего. И, inşalla, в ближайшее время они выйдут на свободу. Мой сын не террорист. Он вел себя смело. Надеялся, что это сроки, все равно они сидеть не будут. Все равно мы боремся за них, что все равно справедливость на нашей стороне. Mabüslerge qol tutmaq içün mahkeme toplaşuvına Rostovdaki Ukraina konsulı Yuriy Dovgun keldi. Qanunsız mahküm etilgenler Ukraina vatandaşları olğanını hatırlatıp, devlet olarnıñ aqları qorçalanması içün küreşecek dedi. Пока они находятся в нашем консульском округе, мы планируем продолжать их поддерживать, посещать, оказывать материальную помощь, работать с адвокатами. Поэтому, ну, стараемся делать то, что от нас зависит. 50-ge yaqın insan mahkeme qararını Cenübiy arbiy mahkeme ögünde bekledi. Bir çoq insan, işğalciler yaratqan manialardan sebep mahkemege qadar barıp çıqmadı. Avtobus ve mikroavtobuslar tutıp, Rostovğa ketken tahminen 200 insannı Keriç köpründe polis hadimleri toqtatıp, olarnı aman-aman sabağace suvuqta, açıq avada tuttı. İşğalci polis hadimleri sanki dersiñ yañı keçüv qaideleri çalışqanını haber etken, lâkin bunı isbatlağan iç bir vesiqa köstermegenler. Вы по национальному признаку всех собрали, я смотрю здесь. Ну а с чем это связано? А как? Я ничего себе не позволяю. Не, мы позволяем, оно видно Не так, надо, смотрите. не надо. Так, а что смотреть? А, Понимаете, говорю, какая мне команда Оно поступила, на- так и выполняю. Я Человек небольшой, понимаете? а к кому обращаться? Tutulğanlar aytqanına köre, işğalciler aselet vaqıt sozğan. Er birini ayrı-ayrı subetke çağırıp, şahsiy malümatlarını yazıp alğanlar. Bu vaqıt ise keçken diger insanlarnıñ maşnalarını ve maşnalarda olğan insanlarnı iç te teşkermegenler. Завели меня в комнату и якобы вели какой-то то ли допрос, то ли что, я не знаю. У него был в руках мой паспорт, он прекрасно мог читать с него и видеть, но он просил меня продиктовать зачем-то, ссылаясь на то, что у него не, нет очков, что он их забыл и плохо видит. Но это как бы явно видно, что они оттягивают время. Я не знаю, они тянут просто время, показывают какие-то ориентировки, спрашивают, где я учусь, зачем я учусь. Кому-то угрожают штрафами, что вообще машины вернут обратно в сопровождении ГАИ и с наложением огромных штрафных санкций. Наряду с этим мы наблюдаем такую картину, что дальнобойные автобусы и карусы двухъярусные буквально 2-3 минуты их осматривают, и они спокойно проезжают. По дороге смотрят, если бородатые, останавливают, забирают паспорта, что-то у них зависает. Уже все у них зависшее, я не знаю, что еще не зависшее здесь. Нету никаких прав. Наверное, нас тоже хотят превратить вот в быдло. Натуральное быдло хотят нас превратить. Крымско-татарский народ хотят положить на колени, и чтобы мы ползали на коленях, и причем еще хлопали и радовались. Keriç köpründe insanlar 10 saat tutulğan soñ Qırımğa qaytıp Aqmescitteki arbiy garnizon mahkemesi ögünde toplaştı. Mabüslernen birdemlik olğanlarını köstermek içün olar mabüslerniñ resimi ve kitap oquğanları içün apishane yazısınen pelerin kiydiler. Собственно, весь джемаат пришел поддержать их и показать, что террористам не приходит столько людей. Вот эти вот бесконечные суды и драконовские сроки, которые получают наши единоверцы, крымские татары, крымские мусульмане, они являются своего рода геноцидом 21 века в отношении крымских татар. Неважно, знаешь ты человека или не знаешь, этот человек является мусульманином, крымским татарином, он является частью нашего народа. И стоять в стороне, когда происходит произвол, нельзя. Bunı işğalcilerniñ polis hadimleri begenmedi. Еще раз повторюсь, я требую, чтобы вы покинули данное место и не организовывали скопление граждан. İşğalciler mahkemesi dava materiallarını baqıp politsiyağa qaytarğan, çünki olar qanun bozuluvları ile tizilgen. Tutulğanlarnıñ advokat ve terciman yardımınen qullanma aqları bozulğandır. Суд даже не захотел рассматривать такие документы, потому что ну, они на быструю руку были составлены. Мы многократно указывали сотрудникам полиции, что ну, вы реализуете право человека, процессуальное право, дайте ему переводчика, разъясните, разъясните ему права. На что получали отказы, что не надо, вот в суде все узнаете, все раз, ну, вам там расскажут. Ну вот сегодняшний результат показывает, что суды тоже не хотят разгребать, так скажем, то, что не делают сотрудники полиции. Qorquzuvlardan soñ rus quvetçileri Grani.ru ve Крымская солидарность neşiriniñ üç jurnalistini yaqalap polis bölügine alıp ketti. Sanki dersiñ olarnıñ şahsını belgilemek içün. Özleri vesiqalarını köstermesten tutulğanlarnı polis arabasına oturttılar. Soñra belli olğanına köre tutulğanlarnı işğalciler mahkemesine alıp ketkenler. Olarnı toplaşuv ve miting keçirilüv qaideleri bozuluvında qabaatlaylar. Böyle manialar qırımtatarlarnı tek qarşılıq köstermekte quvetleştire, dey advokat Emil Kurbedinov. Это чисто силовые решения в отношении народа. Вот, они только укрепляют, да, укрепляют как защитников и укрепляют сам народ, да, в этой мирной борьбе. Ничего, кроме проигрыша спецслужбам и власти, это не принесет. Вот. Это не принесет однозначно. Так уже было, так уже было много раз. Наш народ это проходил много раз. Вот. Мы слышали это много раз. И, как говорится, конец у этой веревочки один. Да? Здесь выиграет только народ. Rus mahkemesi Eskender Abdulganiyevni 12 yılğa, Arsen Abhairovnı 13 yılğa, Rustem Emiruseinovnı 17 yılğa azatlıqtan marum etti. Üç qırımtatarı keçken sene fevralniñ on dörtünde tutulğan edi. Episini Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizm ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlı olaraq tanıdılar. Vladislav Stujuk, Zaman, ATR. Siyasiy mabüslerniñ qorantalarınen birmiz. Rusiye Qırımnı zapt etmegenine qadar yarımadada terrorizm yoq edi. Üç kişige din kütkeni içün yarım asırlıq apis cezası. Böyle yazuvlı plakatlarnen Ukraina prezidentiniñ ofisi, Rusiye elçiligi binası ögünde faal ve aq qorçalayıcılar bugün Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde mahküm etilgen qırımtatarlarğa qol tutmaq içün piket keçirdiler. Aktsiya iştirakçileri akimiyetni işğal etilgen Qırım ve Rusiye türmelerinde tutulğan Ukraina vatandaşlarını unutmamağa çağırdı. Ціллю адміністрації окупаційної в Криму, а також Російської Федерації є в першу чергу зробити півострів німим і заляканим. Для того, щоб він був німим і щоб звідти не поширювалася інформація, яка невигідна окупаційній владі. Російська Федерація вже шостий рік, а зараз, по суті, сьомий рік, продовжує політику витіснення з Криму незалежних медіа, недопуску до Криму журналістів, які висвічують системні порушення прав людини. Çıqarılğan ükümge narazılıq bildirmek içün ATRniñ jurnalisti ve alıp barıcısı Seytumer Seytumerov da bir kişilik narazılıq keçirdi. O, Kiyevdeki Rusiye elçiligi ögünde Qırımda Rusiye peyda olmağanına qadar terrorizm yoq edi kibi yazılı şiarnen çıqtı. С каким плакатом я вышел, что терроризма в Крыму до прихода России не было. И сейчас его нет. И главным террористом, который терроризирует э, Крым и весь земной шар, является сама Россия. Я надеюсь, что весь цивилизованный мир, все разумные э, поймут, что э, это, против этого надо как-то бороться. И понятно, что в этой борьбе самым, скажем, э, ощутимым для России является это слово истины. Поэтому э, я призываю всех э, проявлять активность, показывать свою поддержку и бороться идеологическим путем против этого государства. Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki daimiy temsilciligi Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesi çıqarğan ükümni arbiy cinayet dep adlandırdı. Temsilcilikte qayd etkenlerine köre, Ukraina yapılğan cinayetlerni qayd etip, taqiq etilmesi içün bar bar küç-quvetini sarf etecek. İşğal etilgen Qırımda tamır halqnıñ aqları sistematik ve kütleviy şekilde bozulğanı aqqında dünya bilmek kerek, dediler. Qanunsız taqip etilip mahküm etilgen ve olarnıñ aqrabaları devlet tarafından sistematik şekilde adliye, içtimaiy ve psihologik yardım alması pek müim, dediler. Дії влади Російської Федерації з переслідування наших громадян та ув'язнення Рустема Емірусіїнова, Арсена Абхаїрова та Ескендера Абдулганієва є воєнним злочином, та кожен представник російської влади та окупаційної адміністрації рано чи пізно понесе персональну кримінальну відповідальність за цей злочин. Qanunsız ve siyasiy sebeplerden Yuqarı Şuranıñ insan aqları vekâletlisi Lüdmila Denisova rus mahkemesi üç qırımtatarına çıqarğan ükümni böyle izaatladı. O, işğal etilgen Qırımda Ukraina vatandaşları siyasiy sebeplerden taqip etilmesi toqtatılması içün halqara cemaatçılığını birleşip Rusiyege basqı arttırmağa çağırdı. Я засуджую неправомірне рішення російського військового суду, адже наших співгромадян звинуватили у злочині, якого вони не скоювали. Хочу підкреслити, що права і свободи кримських татар грубо порушувалися з моменту незаконних обшуків у їхніх будинках і затримань. Так, порушено право на об'єктивне розслідування, на ефективний засіб правового захисту, справедливий суд і принцип презумпції невинуватості. Ukrainada keçken kün devamında koronavirus hastalığı 8899 insanda belgilendi. Evel hastalanğan 157 insan vefat etken. Hastalarnıñ eñ çoq sayısı Kiyev şeeri, Kiyev, Harkov ve Hmelnitskiy vilâyetlerinde qayd etilgen. Він дійсно розповсюджується, коронавірус, я маю на увазі, розповсюджується шаленими темпами, просто в ураганному режимі. Ми це бачимо в тому числі і по європейських країнах. Я досі чую а, такі вирази, що нібито, а, я не знаю, там, коронавірус козаків не бере. Бере, ми такі ж самі люди. Тому, будь ласка, дотримуйтесь всіх правил, які встановлені Міністерством охорони здоров'я. İşğal etilgen Qırımda keçken kün devamında koronavirus altı koronavirustan altı kişi vefat etti. Daa 139 insanda bu hastalıq belgilendi. Pandemiya başlağanından berli 10 biñge yaqın insan kovid 19 hastalığına oğradı. 5657 hasta tüzelgen. Aqyarda pandemiya başlağanından berli 2635 insan hastalanğan, 71 kişi vefat etken. Bu saat azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. ATRden ayırılmañız körüşkence.